Llaw y Llyw, Tachwedd 2022. Rwyf yn meddwl y gallaf ddweud yn hollol onest mai dyma'r tymor prysuraf eto i mi ei gael yn ystod fy llywyddiaeth. Fel y rydym yn hoff iawn o ddweud yn y parthau yma, mae wedi bod fel ffair. Fe ddechreuodd gweithgareddau'r flwyddyn wrth gwrs gyda'r penwythnos preswyl yng Nghaerfyrddin dechrau Medi. Braf oedd cael cwrdd unwaith eto ar ôl cyfnod y pandemig. Bydd 2 mlynedd ers i ni gynnal y penwythnos diwethaf, a hynny ym Mangor yn 2019. Bu'n benwythnos llawn a phrysur, gyda rhaglen gynhwysfawr yn cynnwys adloniant gwych, siaradwyr bendigedig a sesiynau hwyliog a diddorol iawn. Wrth siarad â chyd aelodau chydig wythnosau ar ôl y penwythnos, daeth y gair stamina i fewn i'r sgwrs, ac yn wir, mae angen stamina i baraf penwythnos credwch i fi. Fe profwyd beth bynnag fod digon o hwnnw gan aelodau Merched y Wawr, ac os ydych chi erioed wedi pendroni am fynychu un o'r penwythnosau yma, wel peidwch pendroni mwy. Dewch i Aberystwyth yn 2023 da chi, mae'n llawn o hwyl a chymdeithasu ar ei orau. Yn ystod Medi hefyd, cefais prynawn hyfryd yn cerdded gyda changen pro Cenech ger canolfan bywyd dŵr Penclacwydd, cyn cael te prynawn hyfryd yn y ganolfan. Yna, cerdded fel rhan o'r prosiect gyda fy nghyd aelodau yn Sir Benfro. Cawsom fore hyfryd yn cerdded o amgylch Penfro a Llyn y Felin yng Nghysgod y Castell, a fi'n gartref wrth gwrs i Harri Tudur y Seithfed. Bu'n wedyn yn westai gyda changen Llanddarog ger Caerfyrddin a chael noson hamddenol braf yng nghwmni'r aelodau gyda lluniaeth bendigedig i ddilyn. Rhaid i mi gyfaddef, mae'n uchafbwyntiau'r tymor oedd cael ymuno â rhanbarth dwyfor ar gyfer y prosiect cerdded, cerdd a chynefin. Braint a phleser oedd cael teithio i Ben Llŷn, cael aros am 2 noson a cerdded yng nghwmni'r aelodau ar Ynys Enlli. Rhywle rydwyf wedi bod eisiau ymweld ag ef erioed, ac felly diolch o galon i chi rhanbarth dwyfor am y cyfle i gyd gerdded â chi a gwireddu breuddwyd yr un amser. Ddiwedd Medi, teithio wedyn eto i rhanbarth Caerfyrddin at gangen y Tymbl, ac yna, yn nes at adref, braf oedd cael noson gyda changen Ffynnon Croes. Braf iawn oedd cael croesawu Mair Jones, ysgrifennydd rhanbarth Ceredigion un plith ar gyfer cyfarfod blynyddol rhanbarth Penfro. Wedi cydweithio a chael cwmni Mair ac Owenna, llywydd y rhanbarth yn ystod wythnos yr Eisteddfod Genedlaethol. Braf iawn oedd cael cwmni Mair eto ac i gael cyfle arall i fwynhau y ffilm a baratoed gan aelodau Ceredigion, sef Gwlana. Cofiwch bod modd i unrhyw gangen neu rhanbarth i gael benthyg y ffilm ar gyfer y noson, neu'n well fyth, gwahoddwch Owenna ac a Mair i ddod i'w chyflwyno hi. Cewch noson hyfryd heb os. A dyna ni, braslun o ddyddiadur llawn Medi ac Hydref. Milltiroedd o deithio, cerdded, anerch, siarad a bwyta. Blinedig dwi'n cyfaddau, ond mae pob ymweliad yn bleser ac yn fwynhad pur. Pob hwyl i chi gyd nawr am weddill y tymor, cofiwch am y cwis hwyl a gobeithio y cafe'ch gweled yn y ffair eiaf ddiwedd Tachwedd, cyn bwrw ymlaen wrth gwrs i brysurdeb y Nadolig.